Sige, kung maganda ka, sigaw na. Sige, kung buhay mo mahalaga. Sige, salamat sa iyo. Ano na? Baby yan! Pilipino. Pilipino. Pilla. Rhea, sabayan mo. Sayaw, Rhea. Say time. Contestant number 1. Wow! Contestant number 2, Rhea Barela. Oh, di ba? Contestant number 3. Girly. And the 3 beautiful contestants of Miss Talipapa 2012.